Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai kwtal job notification friends song. Hwnkha hwnkhe obo hwnkhe chini multitasking staff general exam 2025, chini omo hwnkhe Intelligence Bureau, IB department o, chini Ministry of Home Affairs, Government of India, Central Government ni IB o, chini IB department o multitasking staff friends song. Hwnkhe obo hwnkhe chini Tripura ni bagwi je vacancy naidi o jaga extra rijak tongo Agartala ni bagwi, oro total soita, soita ni bisingo ST ni tongo duita vacancy, SC ni tongo ekta, unreserved tongo duita, total o jaga o EWS ni ekta tongo, total soita vacancy tongo friends song chini Tripura ni bagwi. Hwnkhe norok o jaga o jotto rwna bagwi jotto details ang norokno video paisa sawano, norok video paisa naidi friends song. Hwnkhe friends song, norok o jaga o porikha rwnani ba exam rwnani hwnkha hwnkhe kaisa guide book ang norokno o jaga o tag khlai rwnai, norok o jaga o online ni hoite norok paina di ba order rwna di. Friends song, naina di chini omo wngkha hwnkhe oro salary to onek kaham friends song, onek kaham bolte onek kaham norok salary. Oro norok apply khaina hwnkhe just madhyamik pass wngna nangnai, norok madhyamik pass wngkhe no norok o jaga o apply khai mannai. Kintu norokni tongna nangnai, norokni PRTC tongna nangnai, jesa khe bono PRTC. PRTC kwrwi hwnkhe norok o jaga o apply khlai manya. Madhyamik pass hwnkhe no norok o jaga o apply khai mannai, tei kunu nangya. Hwnkhe norokni oro age limit wngnai friends song, 18 ni simi oro 25 hwnkha hwnkhe oro ST SC hwnkha hwnkhe 30 jora twi norok o jaga o apply khai mannai. Nini 18 ni simi 30 jora nini boyos hwnkha hwnkhe o December 14 tarik ni bisingo hwnkhe norok apply khlai mannai. Friends song, norok o jaga o apply khaimani pore norokno exam naharjaknai, written exam ba online twi exam naharjaknai. O jaga wngkha puila tier 1 exam wngnai, arpore tier 2, tier 1 exam tong wngnai oro 100 mark ni 1 ghonta ni khlai, arpore tier 2 o bo 50 mark ni oro bo 1 hour khlai nai. Hwnkhe dani di, tier 1 o hwnkha khe bebakno MCQ type wngnai, general awareness, 40 question, 40 mark, arpore chini quantity aptitude omo khe math 20, numerical, analytical ba logical ability and reasoning omo hwnkha khe 20 ni, arpore English language omo bo 20 ni. O jaga chaita o wrong khlai khe hwnkhe norok 1 mark tanjaknai, negative marking tongo o jaga o. Hwnkha hwnkhe chini arpore o jaga jodi tier 1 o qualify hwnkhe norok tier 2 ma rwnai, omo khe sudu descriptive test, English language and comprehension hwnwi omo English language no aswk, English language nini grammar, correct grammar, synonyms, antonyms, omo hai rok ta. Hwnkha khe paragraph rok ma swinai o jaga o 50 mark ni. Hwnkhe exam center wngnai chini Tripura ni bagwi, hwnkhe friends song, exam center wngnai chini Tripura ni bagwi Agartala o no exam center norok wngnai. Naidi friends song, norok puila tier 1 je exam rwnai o jaga o minimum cut off mark wngnai ST, SC abo hai khe 25, unreserved hwnkhe 30. Tar mane o jaga o minimum se o jaga friends song. Je bisi mannai, borokno mannai, kintu kom mang mano joto no hwnkha khe oro 25 jora twi naharjaknai hwnwi ta. Hwnkhe tier 2 o hwnkha khe 50 ni o 20 mana nangnai hwnwi sajak. Hwnkhe norok oboni online ma khainai norok o 14 tarik December ni bisingo norok wngnai online cholikha friends song. Hwnkhe bini online khlaimani link ang norokno video description o rwnai. Tai WhatsApp channel bo rwnai, norok direct thangwi apply khai mano. Hwnkhe norok o jaga website msa.gov.in o jaga o thangwi norok apply khai mano friends song. Hwnkhe norok apply khai phuru norok ST certificate, PRTC, arpore photo, signature norok upload ma khainai friends song. Kwcham photo no ta rwdi, photo kwtal no rwdi. Hwnkhe friends song, tei kaisa o jaga o chwng central ni joto job tabuk motamuti processing charge, recruitment processing charge hinwi o. Oro norok recruitment processing charge ni simi 550 taka ma rwnai. Oro chini jara ST, SC abo hai rok hwnkha hwnkhe o jaga o je exam fee 100 obo rwna nangya, sudu processing fees 550 obo simi ma rwnai. Arpore unreserved candidate rok hwnkha hwnkhe borok hwnkha oro 100 bo ma rwnai, total 650. Hwnkhe friends song, norok obo online twi apply khaidi, hwnkhe chini 14 tarik December jora. Hwnkhe norok o jaga je guide book obo ang norokno o video no norok tag rinai, norokno o video no show khai tongnai, norok o jaga thangwi click khainai, order rwna di online twi. Hwnkhe aswkno friends song, tei se jotono haino hai hambai.